Cześć. Dzisiaj pokażę Wam dość rzadki w Polsce karabinek. Właśnie przyszedł do mnie karabinek firmy Volquartsen. Firma Volquartsen słynie z bardzo celnych karabinków bocznego zapłonu. Na początku firma skupiała się na konstrukcjach opartych na samopowtarzalnych Ruger 1022. Później rozpoczęła również produkcję repetierów, z tym, że są to karabinki oparte na zamku dwutaktowym do szybkiego strzelania. Firma Volquartsen teoretycznie ma dystrybutora w Polsce, niestety trudno cokolwiek u niego kupić. Dlatego bardzo się cieszę, że nieco okrężną drogą dotarł do mnie ten Volquartsen Oryx Superlight i mogę pokazać dzisiaj krótki unboxing. Karabinek przychodzi w plastikowym kufrze, wygląda jak setka innych na rynku. Niestety plastik jest bardzo kiepskiej jakości. Wszystko ugina się i trzeszczy. Te klamry również nie wzbudzają większego zaufania. A co znajdziemy w środku? Niestety, poza samym karabinkiem nie znajdziemy zbyt wiele. Mamy ulotkę, naklejkę, patcha. Jest certyfikat autentyczności. I to niestety wszystko. Nie ma nawet drugiego magazynka. Jest jeden magazynek wpięty bezpośrednio w karabinek. Krótka przerwa techniczna na wyjęcie magazynka. Niestety jedną ręką jest to dość trudne. Sam magazynek to klasyczny magazynek bębnowy do karabinków 1022. Volquartsen poszedł tutaj po kosztach, bo jest to nie ich produkcji magazynek, tylko zwykły tani magazynek sygnowany logo Rugera. Nie ma to większego znaczenia. Takie magazynki są solidne i bardzo dobrze działają, ale tym bardziej nie rozumiem, dlaczego Volquartsen nie mógł dołożyć jeszcze drugiej sztuki. Sam karabinek jest nietypowy o tyle, że Volquartsen zastosował w nim osadę Oryx od firmy MDT. To prawdziwy overkill do bocznego zapłonu, bo Oryx kojarzy się raczej z karabinami centralnego zapłonu i jest często widywany na zawodach long range. Z przodu i z tyłu mamy montaże na dwójnóg i monopod. Jest to bardzo solidna osada zrobiona z jednego długiego kawałka aluminium. Nawet tu w kolbie widać, że to wciąż ten sam kawałek. Zapewnia to maksymalną sztywność, ale swoje waży. Baka jest regulowana, również kolba reguluje się za pomocą podkładek, ale niestety w komplecie nie dostałem ani jednej takiej podkładki. Volquartsen stosuje dwa rodzaje szkieletów w swoich karabinkach. W cięższych wersjach karabinka stosuje szkielet stalowy. Cięższy, ale teoretycznie sztywniejszy i dzięki temu można w nim mocować ciężkie lufy o profilu Bull. W wersji Superlight na szkielecie widzimy literki AL, a to oznacza, że zastosowano szkielet aluminiowy. Cały karabinek, mimo ciężkiej osady Oryxa, waży niecałe 3 kg. Lufa wygląda jak stalowa, ale zapewniam, że to nie jest stal. Aby karabinek był lżejszy, zastosowano lufę karbonową. Jest ona w dodatkowym mankiecie aluminiowym, a całość została elegancko pomalowana cerakotem na kolor FDE. Sama lufa niestety nie jest zbyt długa. Ma 16 cali. Dla mnie niestety, bo szukam karabinka do dłuższych dystansów,
Natomiast ten karabinek jest bardzo lekki i składny. Świetny na przykład do zawodów dynamicznych albo formuły PRS. Według producenta karabinek jest do noszenia i polowań. W USA można z niego polować na przykład na drobną zwierzynę, na pieski preriowe. I do tego ta lufa jest jak najbardziej odpowiednia. Lufa na końcu ma dodatkowy dokręcany kompensator. Kompensator łatwo możemy odkręcić albo zmienić na tłumik. Ok, spójrzmy może na zamek. Zamek jest wykonany z pięknie wypolerowanej stali. Dodatkowo został pokryty jakąś powłoką i nie mam pojęcia co to jest, ale ten odcień wpadający w czerń wygląda pięknie. Przestrzeń na zamek jest bardzo starannie wykonana. Widać też lufę, która jest tutaj wkręcana. Spust w karabinku jest również od Volquartsena. Jest to spust jednostopniowy. Jest ładnie wyczuwalny z wyraźnym przełamaniem. Jest jednak trochę twardy. Podobno można go regulować, ale jeszcze nie sprawdzałem w jaki sposób. Później poszukam w internecie wskazówek, w jaki sposób to zrobić. U góry szkieletu jest zastosowana klasyczna szyna Picatinny i według producenta szyna ma pochylenie 20 moa. Takie pochylenie szyny po zamontowaniu lunety powinno spokojnie wystarczyć na strzelanie na dystansach 100-200 metrów. To tyle z dzisiejszego unboxing. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.